Lah mulai lah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi rasulillahi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'da, amma ba'du. Allahumma hdina ila siratil mustaqim. Allahumma akhrijna minaz zulumati ilan nur. Allahumma ja'alna mahbuban fi qulubil mu'minin wal mu'minat. Salamun qaulam mir rabbir rahim. Yang dihormati kaum muslimin dan kaum muslimat, ibu-ibu, bapak-bapak yang hadir pada malam kini. Buat pertama dan terutama sekali, puji dan syukur kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan limpahan rahmat dan nikmat pada malam kini, kito dipertemukan kembali, yaitunyo dalam rangka manyambuang kaji kito, yaitunyo kaji tuo atau kaji tasawuf, yang labiah kurang lah 2 bulan terhenti karano virus corona. Alhamdulillah, pada malam kini kito manyambung kembali, semuanya adalah rahmat dan nikmat Allah yang Allah curahkan kabake kito. Kito simpulkan puji syukur dengan lafaz alhamdulillahi rabbil alamin. Seiring dengan itu, selawat bercampur dengan salam tidak bosan-bosannyo kito kirimkan kepada arwah junjungan umat, yakninya Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kito simpulkan sajo dengan lafaz Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad. Baiklah, kaum muslimin dan kaum muslimat, kito lansuang sajo kapado pokok pangajian kito, yaitunyo maulang-ulang kaji tuo atau kaji tarekat. Yaitunyo kaji kito lah tibo di kesempurnaan insan. Iyo ndak? Jadi, seperti biaso, ambo baco, kito iringan basamo-samo. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Adopun kesempurnaan insan itu, sambilan parakaro. Ma nyo nan sambilan? Nan partamo jasmani, yaitunyo tubuah kito nan kasa. A'yan karajiah namonyo. Anasirnyo ampek. Ma nyo nan ampek? Api, angin, aia, tanah. Api darah pado kito. Angin urek pado kito. Aia tulang pado kito. Tanah dagiang dan kulik pado kito. Nan kaduo rohani, yaitunyo tubuah kito nan aluih. Muhammad namonyo, nyawa namonyo, A'yan Sabitah namonyo, anasirnyo ampek. Ma nyo nan ampek? Ujuik ilmu nur syuhud. Ujuik aratinyo ado. Ilmu aratinyo tahu. Nur aratinyo bacahayo. Syuhud aratinyo mamandang. Sia nan ado? A'yan Sabitah. Sia nan tahu? A'yan Sabitah. Sia nan bacahayo? A'yan Sabitah. Sia nan mamandang? A'yan Sabitah. Nan katigo rayan, yaitunyo angan-angan pado kito. Nan kaampek akal, yaitunyo pambezokan hala jo haram, sah dan batal, sunaik dan paradu, rukun dan saraik. Adopun nan barukun basaraik itu, limo parakaro. Ma nyo nan limo? Agamo, iman, Islam, syahadaik, sumbayang, agamo barukun basaraik, iman barukun basaraik, Islam barukun basaraik, syahadaik barukun basaraik, sumbayang barukun basaraik. Rukun saraik agamo salapan. Jikok tidak dapek di kito nan salapan, kito indak baagamo. Jikok kito indak baagamo, indak ado jalan ka sarugo. Rukun saraik iman 16. Jikok tidak dapek di kito nan 16, kito indak bariman. Jikok kito indak bariman, indak babongka di narako. Rukun saraik Islam sambilan. Jikok tidak dapek di kito nan sambilan, kito indak Islam. Jikok kito indak Islam, kito banamo urang pasiak. Rukun saraik sahadaik salapan. Jikok tidak dapek di kito nan salapan, kito indak basyahadat. Jikok kito indak basyahadat, kito banamo urang buto. Rukun saraik sumayang 18. Jikok tidak dapek di kito nan 18, kito indak sumbayang. Jikok kito indak sumbayang, kito banamo urang maruntuah agamo Allah. Nan kato salapan rukun saraik agamo, pabuah takanduang dek rukun ampek. Ma nyo nan ampek? Iman, Islam, tauhid, makrifat. Iman aratinyo picayo akan Allah. Islam aratinyo manjunjuang titah Allah, titah Nabi, titah guru, sarato manjauhi tagah Allah, tagah Nabi, tagah guru. Tauhid aratinyo mengesakan Allah. Baa nyo kito mengesakan Allah? Yaitunyo diketahui sipaik nan 20. Ma nyo nan 20? Wujuik, qidam, baqa, mukhalafatul lil hawadis, qiyamu binafsihi, wahdaniyat, hayat, ilmu, kodrat, iradat, sama, basar, kalam, hayun, alimun, qadirun, muridun, samiun, basirun, mutakalimun. Wujuik aratinyo ado. Qidam aratinyo terdahulu. Baqa aratinyo kekal. Mukhalafatil lil hawadis aratinyo manyalahi bagi sagalo yang baharu. Qiyamu binafsihi aratinyo berdiri dengan sendirinyo. Wahdaniyat aratinyo aso. Hayat aratinyo iduik. Ilmu aratinyo tahu. Kodrat aratinyo kuaso. Iradat aratinyo berkehendak. Sama aratinyo mandanga. Basar aratinyo maliek. Kalam aratinyo bakato. Hayun aratinyo yang menghidupkan. Alimun aratinyo yang mambaritahu. Qadirun aratinyo yang mangkuasoan. Muridun aratinyo yang mangkaandakan. Samiun aratinyo yang mampadangaan. Basirun aratinyo yang mampaliekan. Mutakalimun aratinyo yang mampakato-katokan. Makrifat aratinyo mangana Allahu Ta'ala. Nan takanduang dek saraik ampek pulo. Ma nyo nan ampek? Mambezokan halal dan haram. Mambezokan sah dan batal. Mambezokan sunaik dan paradu. Mambezokan rukun dan saraik. Baa nyo kito mambezokan halal dan haram? Jikok nan halal kito pabuek, jikok nan haram kito tinggalkan. Baa nyo kito mambezokan sah dan batal? Jikok nan sah kito pabuek, jikok nan batal kito tinggalkan. Baa nyo kito mambezokan sunaik dan paradu? Sakutiko mampabuek sunaik, ado pangatahuan. Sakutiko mampabuek nan pardu, ado pangatahuan. Baa nyo kito mambezokan rukun dan saraik? Sakutiko mampabuek rukun, ado pangatahuan. Sakutiko mampabuek saraik, ado pangatahuan. Lah alun? Sambilan baa lah, pi kampek tu. Dia lah panjang kan?